È dâlem kètab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 257 èsebbhuttaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Ghazali wa ghairuhu, "Innaha tu'lamu fihi bil yaumil awwali minasy syahri. Fa in kana awwaluhu yaumal ahadi aw yaumal arbi'a'i, fa hiya lailatu 29. Aw yaumal itsnaini, fa hiya lailatu 21. Aw yaumath tsulatsa'i awil jum'ati, fa hiya lailatu 27. Awil khamisi, fa hiya lailatu 25. Aw yaumas sabti, fa hiya lailatu 23." Qala Syekh Abul Hasani, "Wa mundzu balaghtu sinnar rijali ma fatatni lailatul qadri bihadzihil qa'idatil madzkurati." Artèpon, sareng dhân kaulâ èsa'èrraghina Madhurâ. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâbuna Imam Ghazali bân laènna, Lailatul Qadar èpangghi sè toronna, èpangghi dhâri parmola'anna pasa, cokop noraè teppa' arè ponapa. Manabi awwal pasa Sennèn arèna Lailatul Qadar toron ghâl salèkoran. Manabi awwal pasa Satto arèna Lailatul Qadar tangghâl 23. Manabi awwal pasa Kemmès arèna Lailatul Qadar toron ghâl saghâmè'na. Manabi parmola'an Jum'at Salasa Lailatul Qadar toron 27. Manabi parmola'an Rebbhu Ahad, Lailatul Qadar toron 29. Para ulama sè ngangghuy jadwal nèka ta' pernah meleset setiap taona. Imam Syekh Abul Hasan tegas dhâbuna, mangghi Lailatul Qadar sabbhân taona. Semenjak dâpa' dâ' omor dewasana, ta' pernah eppot maghu sakalèna. Syekh Abul Hasan cè' sangedda manteppa kalabân ngangghuy jadwal, jadwal panèka moghâ tarètan sè noro' cara nèka tekka hajhâddhâ bân ngaollè barokah. Amin, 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 ya Allah. Amin, ya Rabb, amin, ya Rabb.